Bir düşünün, televizyon tarihinin en unutulmaz, en coşkulu zafer anlarından biri, aslında herkesin gözü önünde işlenmiş en cüretkar dolandırıcılıklardan biri olabilir mi? İşte bugün o stüdyodaki konfetilerin, o büyük kutlamanın ardında yatan ve akıllara durgunluk veren bir aldatmacanın hikayesine dalıyoruz. Gözünüzde canlandırın. Sene 2001, Eylül ayı. İngiltere'deki Kim Milyoner Olmak İster stüdyosu adeta yıkılıyor. İngiliz ordusundan binbaşı Charles Ingram son soruya da doğru cevabı verip tam 1 milyon sterlinin sahibi oluyor. Herkes ayakta, konfetiler yağıyor. O an için her şey bir rüyanın gerçeğe dönüştüğü mükemmel bir an gibi duruyor. Ama durun bakalım, bu kutlama havasını hemen bir kenara bırakalım. Çünkü kameralar kapanır kapanmaz, perde arkasında çok daha farklı, çok daha karanlık bir hikaye fısıldanmaya başlanmıştı. Yapım ekibinin içine bir kurt düşmüştü bir kere. Bu zaferde bir şeyler fena halde ama fena halde yanlıştı. Bu şüpheyle birlikte yapımcılar ödemeyi anında durdurdu ve Ingram'ın yarışmadaki her saniyesini, her nefesini, her tereddütünü tekrar izlemeye başladı. Bantlar geri sarıldıkça o rahatsız edici tuhaflıklar da bir su yüzüne çıkıyordu. Yani Charles Ingram'ın oyun stili o koltuğa daha önce oturmuş hiç kimseye benzemiyordu. Cevaplar arasında acayip tehlikeli bir şekilde gidip geliyor, akıl almaz riskler alıyor ve sık sık neredeyse saniye farkıyla inanılmaz fikir değişiklikleri yaşıyordu. İşte bu istikrarsız ve tuhaf davranışlar tecrübeli yapımcıların kafasında çalan ilk büyük alarm ziliydi. İşte bu cümle var ya, durumu mükemmel özetliyor. Ingram, bir soru hakkında en ufak bir fikri olmadığını defalarca söylüyor, hatta kendinden emin bir şekilde yanlış cevaba doğru gidiyor. Ama sonra ne oluyorsa oluyor, aniden bir aydınlanma yaşayıp doğru, hem de genellikle kimsenin pek bilmediği o cevabı buluveriyordu. Bu inanılmaz bir şans mıydı, yoksa işin içinde başka bir iş mi vardı? Ve işte o başka iş tam olarak buydu. Yapım ekibi ses kayıtlarını didik ederken o kilit anlarda, yani tam da Ingram'ın doğru cevabı yüksek sesle okuduğu sırada seyirciler arasından gelen belli belirsiz ama çok şüpheli bir öksürük düzeni fark ettiler. Ve şu grafik, işte bu grafik şüphelerin nasıl kanıta dönüştüğünü gösteriyor. Normalde bir yarışmacının programında bölüm başına ortalama 2 ya da 3 tane masum öksürük duyulurken Ingram'ın yarışması boyunca tam 19 tane. Hem de kilit anlarda zamanlanmış öksürük tespit edildi. Artık durum netleşmişti. Bu tesadüf falan değildi. Birileri ona yardım ediyordu. Peki, milyonlarca insanın gözü önünde sergilenen bu cüretkar plan tam olarak nasıl işliyordu? Gelin hep birlikte bu hilenin anatomisine bakalım. Bu işin arkasında 3 kişi vardı. Yarışmacı koltuğundaki binbaşı Charles Ingram, seyirciler arasında oturan eşi ve planın beyni olduğu iddia edilen Dinah Ingram ve onlara stüdyoda yardım eden yine yarışmacı adayı olan Tej Van Wittek. Wittek'in görevi ise aldatıcı derecede basitti. Doğru zamanda öksürmek. Plan o kadar basitti ki insan inanamıyor. Charles soruyu duyduktan sonra kararsızmış gibi davranarak şıkların hepsini tek tek yavaşça ve yüksek sesle okuyordu. Suç ortağı Tej Van Wittek ise doğru cevabın okunduğu o anı bekleyip tam o anda hafifçe öksürüyordu. Hepsi bu. İlk bakışta kimsenin fark edemeyeceği kadar basit ve bir o kadar da zekice bir şifreydi bu. İşte bu tablo o anları mükemmel bir şekilde gösteriyor. Ingram diyor ki, sanırım cevap A. Stüdyoda çıt yok. Sonra ekliyor, ama belki de B'dir. Hop, o sihirli öksürük geliyor ve Ingram bu gizli sinyali aldığı an sanki bir vahiy gelmiş gibi aniden fikrini değiştirip doğru cevabı seçiyordu. Yapımcılar, teorilerini destekleyen bütün bu kanıtları bir araya getirdikten sonra dosyayı doğruca polise teslim ettiler. Böylece bir televizyon yarışması skandalı olmaktan çıkan bu olay bir anda ciddi bir ceza davasına dönüştü. Şu zaman çizelgesine bir bakın, milyoner olma rüyasının ne kadar hızlı bir şekilde hukuki bir kabusa dönüştüğünü çok net gösteriyor. Eylül 2001'deki o zafer anından sadece 1,5 yıl sonra Nisan 2003'teki mahkumiyet kararına gerçekten de inanılmaz bir düşüş. Davanın kaderini belirleyen şey neydi biliyor musunuz? Teknoloji. Yani son derece basit, düşük teknolojili bir suç, yüksek teknoloji sayesinde ortaya çıkarıldı. Ses mühendisleri stüdyo kaydındaki o 19 kritik öksürüğü tek tek izole etti ve jüriye bunların tesadüf olmadığını, aksine kasıtlı bir sinyal olduğunu şüpheye yer bırakmayacak şekilde kanıtladı. Davanın sonuçları da hepsi için çok ağır oldu tabii.
ertelenmiş hapis cezaları, yüklü para cezaları ve belki de en kötüsü, Charles Ingram'ın onurlu askeri kariyerinin sonu ve hayatları boyunca taşıyacakları o utanç lekesi. Bu olay o kadar ses getirdi ki sayısız belgesele, kitaba ve hatta bir televizyon dizisine bile konu oldu. Peki, bu olayın bize bıraktığı miras ne oldu? Üzerinden 20 yıldan fazla zaman geçti ama biz neden hala bu basit hileyi bu kadar ilgiyle konuşuyoruz? Bu hikayeyi bu kadar unutulmaz kılan şey belki de basitliği ve aynı zamanda cüretkarlığı. Düşünsenize, milyonların izlediği bir programda en basit insani seslerden biri olan öksürüğü bir hile aracına dönüştürme fikri. Bu hem çok zekice hem de inanılmaz derecede küstahça. Belki de İngiliz usulü denmesinin sebebi de bu. Büyük bir gürültü patırtı olmadan o kibar atmosferin tam ortasında sessizce ve soğukkanlılıkla işlenmiş olması. Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Bu Ingram skandalı yakalanması kaçınılmaz olan acemice bir dolandırıcılık mıydı? Yoksa neredeyse mükemmel işleyecek olan bir deha ürünü mü? Sanırım bu sorunun cevabı olaya nereden baktığınıza göre değişir. Karar sizin.